Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka o Tainui. Ā, ko Te Mape tōku ingoa. Ko Hinengākau tōku ingoa. Ā, he kaiaka māua nō Te Wharekura o Te Rau Aroha. Haere mai ki te mātaki i a mātou pakitini. Hinengaro. Āhua, titiro ki mua. Ko Hoere Kereama tōku ingoa, ā, he uri ahau nō Ngāti Hauā, nō Ngāti Raukawa, ā, nō te hapū hoki o Ngāti Te Oro. Ā, ko taku tūranga mahi i roto i tēnei kaupapa, ko au te te o ngā pouako matua o te kapa. Ā, ko te whāinga mō tēnei tau kia, um, kia reo Māori, ko te reo Māori te ito o ngā kaupapa katoa i konei. Me kōrero te tinana, te kanohi, ngā mea katoa mō te hōtaka katoa. E pari nei ki te uta o te ora. Ā, mōku nei ko te tino wāhanga o te hōtaka nei, ā, ko te haka tērā i te mea, ā, he kaha kaingākau ana au ki te mahi haka, ā, ā, ko tō mātou kaupapa e pā ana ki te werotanga Ā, te tūkinotanga o te tangata ki a Papatūānuku, ā, koira. Ā, ko te, ā, wāhanga Paikea, ko te whakaeke, i te mea e porotēhi ana mātou i ngā āhuatanga o te tūkino taiao. Āe. Ā, ko tēnei kapa, ā, āe, ko ēnei anahe te kapa o Ngāti Hāua ka tū i tēnei tau, ā, i roto i ngā tau i mua ko ngā kāreti o Morena Whira, o Matamata hoki, engari, Kua riro mai ki a Te Rau Aroha te haepapa o te tumuaki. He, he wero nui kei mua i te aroaro, engari ko tō mātou he whakanui i te Kīngitanga, i te tumuakitanga, me tō mātou iwi, ngā marae e rima, koira. Ka mutu, kua riro mai ki te kura nei, ā, te hōnore ki te tū tuatahi, ā, nō reira, ko te reo o te tumuaki ka rangona tuatahi. Ā, nō reira, koirā te whāinga, kia, kia eke ngā tamariki i runga i tētehi taumata kē atu, ā, kia eke hoki a Ngāti Hāua ki tōna Ngāti Hauatanga. Toru, rua, tahi, ko ai kare konei ring ki mua. Heke. Ki mua kare korero, kare korero. Ā, ko taku akiaki kia kaha tātou Māori mā, ā, ki te whakapiki ake i tō tātou Māoritanga. Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka o Tainui.